Dara Jacob ni komeno je samsane comment khainai Dara Jacob ni je live video comment khainai angno Ronjit obose silia to siadu selai ni samase bo otabu ju sari kaham joto sini khaganang ti prasarono norbo kaham no tong hane amokha kayo ang kaham no tabsu jartoi tini video ma khaimen karon ka bose sini Dara Jacob ni komeno je samsane comment khainai Dara Jacob ni je live video comment khainai angno Ronjit obose karon samsane Dara Jacob no ang to samsane silia to siadu selai ni samase bo otabu juui ano tam jeno prime time ani bihik besaro khairok ni saw kintu abo tang asak sana thanglia but nung koroksa chief editor koroksa tamsane saluk nai hedebana nung koroksa tamsane sin theke nukjak sijak hedeba ninkai obose nung tini nung phurungnai borokse hedeba phurungnai borok bolte nung phunungnai borokse oba he hini sawo hongke kasia tamsane selainyo se seilia ni buju hongkai abo to ang sanan thanglia se kokutuko haipeno Dara Jacob nonos ang onek respect ru hachi ang tini Ronjit jeneng bai hinjaknai borok hingkai ko khabuse ang asuk social media ro asuk active krido karon ano bui tamsanai Ronjit chabo abo sabo je comment khane abo hairok mane tamsanai ang bo asuk kok toring yado haipeno nung tamsanai dara ang no tabu takisi chasa kaham kai pori woi afro nang ani mote kai খুব সম্ভব কিছা ডিপ্রেশন ro tongna hasi mane ani wan chumani tai ko obon bagai to nang ang selai sime jaga silar buji tong hedbana dara ang tajol mane jolifan tongli abo ang kunung ya karon ang to nono kunu nuku seble heda engka bono ani mote hingga tabu je mia rogo mia dang khmu mia nong na nang je ni official face hedebana a jaga je hai sapai mani abo nung da na ni je o je ni tola tongne rok da sa abo simen khai ang no tabu mane iko nor nugi manana buji na je ang to salia abo boda ang kha na buidang kha men ka busi engka abo no nang jate nang live phai chano je kutung mani hedebana engkai ang abono nayo haipono public ro bonayo abono nang live phai kisa kok sawoi nini hamiano nang gosikai onek sanai hachi Dara Jacob respect ro nona ang tabung chimiya nono nai hemani nono follow khai hemani bujika a thene se nang tangijin joljaka abo to ang sia Dara pohor chongni tui to ang asuk tabuk kok sana thangla ang ken ni tui kok sana thangya bas ang je ani comment khai ang nung bai kutukjang mani amon simse ang sana thangu bujika hingkai abono ang nayo je public rubano sawo nung tam sanai live video ni through theka sano hinmani ke live video ni hai ka ba video khai nang map sanang to ano bujika nang kase chi editor nang sijak nukjak mane sak je nang samani ta a sung to asuk semia ang asuk nin chai to qualification kore bat qualification to kore je nini simani nuk thini hikai ang tamjin wan chu ka to lukurok se semanai lukurok bo sinai haita abono saudara please asuk no gotang de nang hai sapaji laigo Dara Jacob lukurongno mapsandi nung je tamsane dongo tv ni je press hoite nung je ano samani takuk Jacob onek khadu khunang japhanai abo tamsane nung da sanpai na buida sanpai abo bo clear khaji do kisa men khabsi asuno dara ang asuk kok sanan thangya ang asuk tamsane social media ro ba ang asuk active kori ang bo asuk kok sanaringya kintu ang
ani saya angkai lukur gua no kisa nakadi hasi ang tam sanai tai amsung no